Arih si bengketi pekan kebaktin berngi tah pe wari si peenemken enda. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Malem ateta erkiteken Dibata tetap ngarak-ngarak perdalinen kegeluhen rikut ras kerina isi jabunta, seh maka kerina lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Icukupi Dibata keperlun geluhta suari ras berngi. Tek kita maka Dibata tetap pekena-kena geluhta, lanai aru atenta nandangi geluhta si pepagi. I bas wari si peenemken pekan kebaktin keluarganta, si jadi tema e me, Jabu si Erbudaya. Arah tema enda kita ibabai gelah isi jabunta nggeluh jadi jabu si erkiniteken man Tuhan, ndalanken budaya kegeluhen si dame ras sangkep geluhta. Janah i bas tiap kerja-kerjanta sigejapken Dibata erdahin engkuhi kerjanta e, alu bage teridah i bas kita ndalanken erbage-bage kegiaten budayanta, kita naksiken nilai-nilai kekristenenta, janah gelar Tuhan Jesus pe terpuji. Guna menai kebaktin enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu, pekan kebaktin si peenemken ate kami ibenaken kami. Hadir Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, gelah pekan kebaktin keluarga banci erdalan alu mehuli. Bage ka pe pendeta kami si mbabai kebaktin enda, Kam si mbereken kepentaren kejuah-juahen man bana, gelah kata si ipesehna banci seh man kami sada persada. Bage ka pe Tuhan, man kerina si muat bagin i bas kebaktin pekan keluarga enda, pasu-pasuNdu. Bage ka pe Tuhan, pedauhNdu alang abat, si atena ncedai kebaktin kami i bas wari enda. Kam hadir ku tengah-tengah kami, Tuhan, segelah arah pemenana seh kari pendungina banci erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, isehken kami pertoton kami, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, penebus dosa kami. Amin. Sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 205, ayat 1 ras ayat 2. Telah min, o Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda, Yesus. Kebaktin pekan keluarga wari si peenemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Asangken kerina teman-temanku kalak Jahudi, sebekbek ras aku, lebihen aku i bas ndalanken agama Jahudi. Tutusen ateku nandangi adat istiadat si isuratken nininta asangken ia kerina. Erpalasken kata enda, mari sipuji Tuhan, rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 248, pandu Song Leader. Malem kal ateta perban Tuhanta Jesus Kristus, makeken budaya manusia jadi inganna ncidahken kuasa ras keleng atena man banta. Jadi inganndu ncidahken kuasa ras keleng atendu si mbelin man kami. Jesus ngajari kita, gelah i bas kita ndalanken erbage-bage dampar budayanta, teridah min tetap nilai-nilai kinitekenta man Tuhan Jesus. Bujur, o Tuhan Dibata kami, tuhu kal sura-suraNdu e, sabap arah teridah kiniteken kami man baNdu, tupung kami ngelakoken kegiatan budaya kami, reh teremna me kalak muji Kam i bas kegeluhenna. O Tuhan, ajarindu kal kami ras isi jabu kami, gelah kami nggeluh bagi si ngena ateNdu i bas ndalanken adat istiadat kami. Terpujilah Kam, o Tuhan Yesus. Amin. Erpalasken kata enda, mari tole sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 424, ipandu Song Leader. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah, suari ras berngi, kawali kami min segelah la jelus bas percuban. Sanga kam kalak si erdalan bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sanga kam kalak si erdalan bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endesken nggeluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la terkelin. Sanga kam kalak si erdalan bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sanga kam kalak si erdalan bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Seh me kita gundari ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Kejadin 29 ayat 6 seh 30. Kejadin 29 ayat 6 seh 30. Ma sehat-sehat nge ia? Nina nungkun. Sehat, nina kalak enda njawabsa. Ah kap anak Rahel reh ku jenda nggera asuh-asuhen bapana. Nina Jakup, "Adi lenga bo ben, janah lenga bo pekarangken, engkai maka la ibere minemndu lebe asuh-asuhenndu? Kenca bage igera ka mulihken ku mbalmbal." Nina kalak enda njawabsa, "La banci bage, adi lenga pulung kerina asuh-asuhen e i jenda. Kenca e, kari maka banci igulingken batu e, jenari asuh-asuhen e enggo banci ibere minem kami." Sanga ngerana denga Jakup ras permakan e, seh Rahel i je ras asuh-asuhen bapana. Kenca iidah Jakup si Rahel ras biri-biri mamana Laban, lawes Jakup ku sumur e, igulingkenna batu, ibere minemna biri-biri ndai. Kenca bage iemana Rahel, janah tangis perban riahna ukurna. Iturikenna man Rahel, "Aku kap anak Ribka, turang bapandu." E maka kiam Rahel ngatakenca man bapana. Kenca ibegi Laban kerna beberena Jakup, kiam ia njumpaisa. Idakepna, iemaina, jenari ibabana ku rumah. Ituriken Jakup kerina kai si enggo jadi. Kenca si e nina Laban, "Payo kam tuhu-tuhu nge sada dareh ras aku." Tading me Jakup i je sada bulan dekahna. Nina Laban man Jakup, "Situhuna la patut kam erdahin nampati aku adi la kam dat kai pe. Aminna gia kam keluargangku. E maka asa kai kuban gajindu?" Lit dua kalak anak Laban diberu, sintua Lea gelarna, singuda Rahel. Mata Lea tuhu mejile, tapi potongen badan Rahel seh kal tuhu jilena. Jakup ngena atena Rahel, e maka nina man mamana, "Nggit aku 7 tahun erdahin ras kam, gelah iberendu aku erjabu ras anakndu singuda Rahel." Nina Laban njawabsa, Ulin kuakap merekenca man bandu asang man ise pe. E maka cenda me kita ras." E maka erdahin me Jakup 7 tahun dekahna lako ndatken Rahel. Tapi bagi piga-piga wari ngenca akapna si 7 tahun e, perban ngenana atena ngenen Rahel. Kenca seh paksana nina Jakup man mamana Laban, "Enggo seh 7 tahun, erjabu me kami ras anakndu." Erkiteken si e, ikataken Laban me kerina si man katanken ku kerja erdemu bayu anakna. Tapi i bas berngi e, labo Rahel si ibereken Laban man Jakup, tapi Lea. E maka ras ia medem bagi arusna kalak erjabu. Ibereken Laban budakna si diberu, e me Silpa, jadi budak Lea. Pepagina maka enggo ieteh Jakup maka Lea nge kepeken si empoina. E maka idahina Laban nina, "Uga perbahanenndu e bangku? Aku erdahin gelah Rahel bangku, engkai maka itipundu aku?" Nina Laban njawabsa, "Rikutken adat si i jenda, la banci anak si nguda leben erjabu asang kakana. Timai seminggu nari dekahna seh enggo dung adat kerja enda, kenca bage banci kubereken man bandu Rahel, adi nggit kam erdahin 7 tahun nari ras aku." Jakup setuju, janah kenca enggo lepas kerja erdemu bayu e, iberekenna anakna Rahel man Jakup jadi ndeharana. Ibereken Laban budakna si diberu Bilha jadi budak Rahel, anakna. Jakup ersada kula ras Rahel bagi arusna kalak erjabu, janah ngenan atena man Rahel asang Lea. 7 tahun nari ka ia erdahin ras Laban. Sibar em pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata i bas wari si penemken enda. Toto kita. Malem kal ate kami, Tuhan, i bas tetap pasu-pasuNdu ras penugu-nuguNdu nandangi kami. Ipuji ras imuliaken kami Kam, o Bapa. I bas wari si penemken enda, kami pe mesikel guna megiken KataNdu. Tuhan, Kamlah si mpesikap pusuh, ukur, ras tendi kami pe, gelah banci tangkas ibegiken kami KataNdu. Alu kuasa KesahNdu si Badia, KataNdu e pe tersuan, janah banci erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi man banta kita kerina perpulungen ikelengi Tuhan, mari ras kita sibuka ka kitab Pustaka Si Badiata si jadi bahan renungen tapi khotbahta i bas wari si penemken enda, i bas kitab Johanes 2 ayat 1 seh i bas ayat 12. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana. Dua wari kenca si e, lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu lenga seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna. Tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak. Janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana, i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man Jesus. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum. Janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Seh jenda. Jadi, man banta kita kerina i bas wari si penemken enda, enda ipersingeti ka man banta, gelah banci min sijadiken jabuta, e me jabu si erbudaya. Adi ngerana kita kerna budaya, biasana enda menyangkut i bas kebiasaan, tapi si enggo menjadi adat istiadat i bas sada daerah, tapi sada lingkungan. E maka umumna kal si enggo jadi kebiasaan janah enggo e jadi tradisi i bas kegeluhenna tiap-tiap wari, e banci kataken enggo membudaya i bas ia. E maka kebudayaan e turah i bas sipat nggeluh, i bas peradaten, sikap nggeluh, i bas pembaban, i bas perdalan kegeluhen tiap-tiap wari. Man banta kita kerina, uga nge enda banci sijadiken jabuta jadi min jabu si berbudaya. Man banta kita enggo sieteh, kita pertama lebe, kita la banci terlepas i bas lingkungan sosial. Terlebih i bas kita selaku kalak Karo. Lit je enggo kebiasaan-kebiasaan nggeluh si enggo idalanken mulai nini-ninita nai. Seh maka e enggo jadi budaya, seh maka itingkatken pe enggo menjadi adat istiadat i bas kita ndalani kegeluhenta. Si peduaken, kita enda e me anak-anak Dibata, si memang rusur sikataken kita enda adalah warga kerajaan surga. E maka tentu ka nge enda selaku anak-anak Dibata, lit kebiasaan-kebiasaan si harus sidalanken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Si jadi icidahken kita, seh maka lit aturen-aturen ka i bas kita selaku anak-anak Dibata si nuduhken maka kita enda tetap memuji ras memuliaken Tuhan i bas ndalani kegeluhenta tiap-tiap wari. Enda nge persingeti man banta i bas ndalani kegeluhenta. Seh maka i bas hubungan sosialta, interaksita, nandangi sada ras si debanna, terlebih i bas selaku kebiasaan-kebiasaan nggeluh, i bas jabuta e tetap teridah. Maka jabuta e, e me jabu si memang enggo ipilih Tuhan guna jadi puji ras kemulian man baNa. Jadi man banta kita kerina, jenda siidah i bas ogen si oge kita i bas kitab Johanes 2 ayat 1 seh 12. Lit i bas kuta Kana kerja erdemu bayu. I bas kerja e kepeken iundang nge Jesus ras nandeNa bage pe sembuyak-sembuyakNa ras ajar-ajarNa. Bagi enggo sieteh Jesus reh ku tengah-tengah doni enda, e me guna menyelamatken manusia. Guna maba mulihi manusia ndai ndeher nggeluh i bas Tuhan ras pe ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin selaku anak-anak Dibata. I bas sikap hidup, i bas ia mereken pengajaren, i bas ia petandaken Dibata janah ncidahken diriNa e, ia labo menghindar i bas kerna kerja erdemu bayu. Jadi, bagi enggo sieteh bahwa kerja erdemu bayu i bas kuta Kana enda mungkin e enggo menjadi kebiasaan, ntah pe enggo menjadi membudaya, ntah menjadi adat istiadat i bas kalak enda guna ngelakoken kerja i bas guna lakon, terlebih i bas erdemu bayu i bas paksa si e. E maka iundang Jesus je, sikapna pertama, dia hadir ras nandeNa ku bas kerja e. Berarti i bas si e, Jesus sendiri pe la nirangken kegeluhenna nandangi kalak si deban, terlebih dia memasuki kegeluhen i bas budaya si terjadi i bas kerja erdemu bayu e, alu tujun i bas si enda banci tetap teridah, e me jadi kemulian man Tuhan Dibata. E maka i bas kehadiran Jesus je ras nandeNa siidah, nande Yesus je tetap mereken perhatian i bas ia ngikuti ntah pe menghadiri kerja erdemu bayu e. E maka i bas sanga paksa kerja e kekurangen lau anggur, nande Yesus etehna. I bas ietehna kekurangen lau anggur e, mis ikatakenna man Yesus, "O anakku, lau anggur kalak enda enggo keri." Enda sada sikap si luar biasa. Man banta kita kerina pe, selaku bagi ninta ndai kalak Karo si mungkin saja pernah nge enda kita iundang ku kerja-kerja. Uga sikapta i bas kita menghadiri kerja-kerja e. Uga nge enda perbahanenta i bas e. Deba-deba maun-maun, ya, sekedar hadir saja, gelah ncidahken kehamaten. Deba-deba, ya, gelah enggo muat bagin i bas e, gelah ola kitik ukur kalimbubu, sembuyak, ntah pe anak beru si ngundangsa. Jadi deba-deba memang mis ia rukur, kai nge enda kulakoken. Gelah banci min malem kari ate kalimbubuku si erkerja e, ntah malem kari anak beruku si kerja e, ntah malem akapna min si sembuyakku, ntah pe seninaku si erkerja e. Lit motivasi i bas ia guna menghadiri kerja e. E maka jenda siidah contoh si lakoken Tuhan Yesus ras nande Yesus. Ia reh bukan hanya sekedar menghadiri ras mengikuti saja, tapi dia mediate. Guna banci min e sumbangsih i bas ia, seh maka sukut si erkerja e, ntah pe si mada kerja e, la jadi kemelan, tapi banci tetap jadi kinitunggungen i bas paksa kerja erdemu bayu e. E maka sanga kekurangen lau anggur, mis nande Yesus ngatakenca, "O anakku, enggo keri lau anggur kalak enda." Maria selaku nande Yesus, dia yakin dan percaya, ikatakenna man Tuhan Yesus, pasti ada jalan keluar. Seh maka kesulitan si nihadapi si mada kerja i bas paksa si e, la jadi kemalun. Tapi enda banci teridah kuasa ras kemulian Tuhan Dibata, seh maka si mada kerja e la kemalun i bas lakoken kerja erdemu bayu paksa kekurangen lau anggur e. E maka mis isingetkenna. Jadi man banta kita kerina pe, jabuta, jabu si berbudaya selaku anak-anak Dibata, enda selaku contoh man banta kita kerina. Jadi kebiasaanlah man kita, berbudayalah kita i bas kita selaku anak-anak Dibata. Setiap ada kesulitan, setiap ada permasalahan i tengah-tengah jabu, i bas kita ndalani kegeluhenta, sikatakenlah man Tuhan Yesus. Sebab tek kita, i bas Tuhan Yesus Kristus, permasalahan kai pe, situasi kai pe, pasti ada jalan keluar. E maka, adi lit kenca masalah i bas jabu, ula turiken man tetangga. Ula turiken man kade-kade lebe. Ola harapken lebe kalak mereken jalan keluar, tapi katakenlah man Tuhan Yesus. Alu dem kiniteken, alu dem merasa kepastian, pasti Tuhan mereken jalan keluar. Enda termasuk banci sikataken budaya jabu kalak si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. E maka siidah je, i bas nande Yesus ngatakenca man Yesus, Yesus ngatakenca, "O nande, labo man aturenkenndu kai si kubahan, paksangku lenga seh." Maksudna kita ngatakenca, jenda pe harus kita banci ngangka. Maka kepeken Tuhan Dibata e si mada kuasa. Dia punya kuasa dan Dia punya hak otoritas i bas kerina dampar kegeluhen enda, termasuk i bas kerna kegeluhenta. E maka i bas kita ertoto, mindo, ntah pe ngata man Tuhan, tidak bisa dengan sikap memaksa atau memaksakan kehendak i bas Tuhan Dibata. Tapi kita mindo alu meteruk ukur, dem alu pengataken bujur, dem alu kuasa Kesah Si Badia si ibereken Tuhan Dibata man banta guna ertoto man Tuhan Dibata. E maka, kenca enggo Maria ngatakenca, "O anakku, lau anggur kalak enda enggo keri," Yesus pe ngatakenca maka, "Labo man aturenkenndu kai si kubahan, nande," nina. Maria labo nari lit katana. Ia sinik. Labo ka ibalasna kata Yesus e. Tapi kai nina Maria man serayan i bas paksa si e? "Ikutken katana," nina man serayan e. Lanai bo ia tanya jawab ntah pe berdebat man Tuhan Yesus, tapi katakenna man serayan, "Ikutken katana." Engkai maka bage? Karena Maria yakin pasti ada jalan keluar, pasti ada penyelesaian i bas Tuhan Yesus. E maka, bage siidah pe i bas Pustaka Si Badia, lit kalak si penakiten, lit kalak cempang, tapi kalak buta, bage ia, mindo man Tuhan Yesus, kai kam katakenna? Arah kinitekenndu, alokenndu nge pemindondu e. E maka Tuhan Dibata pe mereken pemindonta enda, e me arah kinitekenta nandangi Ia. Bagem si nilakoken Maria enda pe i bas sanga kerja i bas kuta Kana e. Dia yakin dan percaya, maka i bas Yesus Kristus ada jalan keluar dan penyelesaian. E makana i bas si e, mis kataken Yesus man serayan i bas pasal si e, isi tambe e dem alu lau. E makana siidah ka pe i bas paksa si e, serayan ndai mis ka ikutkenna, isina mis tambe ndai, tanpa bertanya. Lang lit nge bas ukur e, kai ka maka isi ka alu lau tambe e. Padahal e rikutken adat istiadat kalak Jahudi, e ingan erburih nge, bage kira-kira, lau ingan erburih. Tapi je me isuruh Yesus isi alu lau seh dem nina, isina ka terus. Labo ia nungkun, labo ia lit alu berat hati ras si debanna, tapi isina. Kenca enggo dem, e makana isuruh Yesus jaruk lau e, seh maka bereken man sukut, nina. Kai kap je terjadi? Teridah. Bukti nyata kuasa Tuhan, mujizat itu nyata i bas kita ngelakokenca alu dem kiniteken nandangi Tuhan Dibata. Lau ndai salih jadi anggur, janah labo hanya jadi anggur, tapi tetap jadi anggur si mehulina. E maka jadi kemamangen man kalak si reh i bas paksa si e, seh maka sukut pe nungkun man si mada kerja enda. Eh, uga maka seh ku jenda pe lit lau anggur si mehulina i bas kam? Enda me ia man banta kita kerina. Jabu si berbudaya, jabu si erbudaya man banta ipersingeti bas wari si penemken enda, enda min jadi teridah i bas kita. Tuhu-tuhu i bas kegeluhen jabuta e memang tuhu-tuhu dem alu kiniteken nandangi Tuhan Dibata. Janah i bas sikapta pe nandangi hubungan sosial, adat istiadatta, silalanken si kerinana, kerinana memang kita la ncedai kiniteken nandangi Tuhan Dibata. Maria labo protes ia, seh i bas kerja erdemu bayu i kuta Kana, tapi ikutina, iperdiatekenna, seh maka dia ambil bagian di dalam kekurangan yang ada i bas paksa si e. Kita pe bage. Bagi i bas paksa kundul enda maun-maun, sidahi lakon bage ia. Mamang ka maun-maun ate pe, i bas sanga erbelas e, lanai bo kata pedah maun-maun ikataken, tapi je ka kesempaten nehken rawana pe. Nehken kata si la kona cocok nandangi si mada kerja e. E maka man bandu kam kalimbubu kami, robah kam, nina ka je. Bage me kira-kira umpamana, si tuhuna lanai bo pas pe. Reh ka kalimbubu, man bandu kam anak beru kami, perlu denga kam erlajar, nina. Padahal kalimbubu itenahken, si tuhuna adi kita kalak Karo, banci sikataken e me guna nehken pasu-pasu nge man anak beruna. Tapi la bage katakenna. Endam adi bage kapndu kita i bas ndalani kegeluhenta selaku jabu si erbudaya ningen, mis pandang kalak, kai ka nge nina belaskenna e. Engkai ka maka sangana ia ngerana e ka ertutur ka lebe. Berarti la kap tendena permenna nina ka kalak i bas si e. E maka man banta kita kerina. I bas berngi enda, enda persingeti man banta. Bagi si enggo ioge kita ndai pe. I bas kitab Kejadin, uga kapndu i bas nanda Yakup, si Isak merhat kal ia gelah anakna si Jakup e. Merhat, sura-sura kal ia, e me gelah banci min hubungan perkade-kadenna e tetap banci min tambah eratna, la jadi kesirangen aminna pe sidauhen enggo i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka i bas keberadaan situasi aminna pe enggo ia metua, ersura-sura kal ia gelah banci min muat anak kalimbubu i bas jadi ndehara anakna. E maka i bas si e isuruh Isak nge gelah Jakup enda pe banci min erdemu bayu ras anak kalimbubu. E maka jem ilegina, jem ia reh i bas paksa si e, seh maka kalimbubuna pe si Laban e meriah kal akapna, jumpa kal akapna pe ras turangna, tapi ras keluarga turangna, sinikelengina, lit kemalemen ate gejapkenna. Arah bage lit je kinirsadan. Aminna pe kenca enggo proses siidah maka kepeken antara Jakup ras Laban, lit ka maun je perjengilen, e me i bas kerna sura-sura si Jakup, e me gelah guna erjabu man kekelengenna si Lea, tapi kepeken harus ka nge enda menurut situasi adat Jahudi, anak si pertama nge lebe impoina. Tapi e pe ueken Jakup kang, idalankenna kang, semaka terseh sura-surana i bas ia pe jumpa guna banci ngempoi sinikelengina i bas e. Jadi man banta kita kerina i bas paksa genduari enda, sijadikenlah jabuta e jabu si erbudaya. Budayata selaku kalak si erkiniteken, budayata selaku kalak si ncidahken kemulian Tuhan Dibata i bas ndalani kegeluhen i tengah-tengah jabuta. Baik bapa ras nande, enggo berbudaya kin. Jadi budaya memang sisampat-sampaten, la lit je perjengilen, la lit je perubat-rubaten. Tapi banci me sisampat-sampaten, siangkan. Bage pe ras anak-anak kerina. Terjadi komunikasi, terjadi hubungan si cukup luar biasa, si harmonis. Semaka arah jabuta e, tatap kalak jabuta e, enda kap jabu kalak Kristen. Enda kap jabu kalak si erkemalangen man Tuhan Dibata. Hubungenta pe man keluarga-keluarga si deban, masyarakat si deban, idahna, enda kap jabu kalak si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Jadi man banta kita kerina, marilah kita pe i bas ndalani kegeluhenta, la banci lang, i bas kita selaku makhluk sosial, kita harus nggeluh i bas budaya si berkembang, jadiken jabuta jabu si erbudaya, tapi si inget, jabu si erbudaya, e me budaya kalak si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Aminna pe guna si e la banci lang, harusna kita tetap erlajar, siajari anak ras kempu-kemputa, gelah ula lupa kerna budayanta i bas pengaruh perkembangan zaman ras pe perkembangan teknologi i bas paksa genduari enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu ipersingetindu kami, gelah i bas zaman genduari enda pe tetap kami ngasup njadiken jabu kami jabu si erbudaya, e me budaya kalak si erkiniteken nandangi Kam. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, pengasupNdu kami, pegegehindu kami tetap. BerekenNdu pengertin man kami kerina i tengah-tengah jabu, baik bapa i tengah jabu, nande, bage pe anak-anak, gelah ngasup kami tetap, Bapa, njadiken jabu kami jabu si erbudaya, budaya kalak erkiniteken nandangi Kam. Terpuji termulia gelarNdu, Bapa. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Marilah ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Tek man Tuhan Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dari si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakun kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh nge Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta, i bas kita enggo megiken Kata Dibata, mari ras ka kita rende, sipuji Tuhan, i bas enda sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. I bas kita nehken persembahen Kata Dibata si jadi palas man banta, kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Babalah persembahen si merimna. dahin si merimna, ku adep-adepen si erkuasa, la tetap rena keleng atena, ras lias atena banta, la tetap rena pasu-pasuna, segedang-gedang duka. Marilah ras kita ertoto kerna persembahen ras dua sapatta, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tetap Kam masu-masu dingen ngarak-ngarak kami kerina seisi jabu kami pe. Tuhan, malem kal ate kami, i bas kerina dampar kegeluhen kami, tetap nge kepeken kami iperdiatekenNdu, iarak-arakNdu. I bas si enda mindo kal kami man baNdu, Bapa, gelah tetap ipegegehiNdu kami, gelah ngasup kami tetap natap ku Kam, semaka i bas kerina dampar kegeluhen kami, lit perbeben, lit kesusahen si reh maun-maun seh man kami pe, langa kami ku ngata ku japa pe, man baNdu nge kami lebe ngata, Tuhan. E maka i bas guna si e, Tuhan, pegegehiNdu kami, pengasupNdu kami, gelah ngasup pe kami tetap ersembah, muji ras muliaken gelarNdu si badia, semaka kerina perbeben kami pe alu dem kiniteken ipeseh kami man baNdu. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin pe enggo pepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami i bas kami Pekan Kebaktin Keluarga berngi wari si penemken enda. Tuhan, alokenNdulah enda gelah banci min enda pe jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami man baNdu, gelah kerina min kami tetaplah iberekenNdu pengertin rikut ras pasu-pasuNdu. Jadiken jabu kami kerina jadi jabu si erkiniteken ras erbudaya. Budaya kalak erkiniteken tetap teridah i tengah-tengah kegeluhen jabu kami kerina. Gelah banci min Tuhan, kerina kami pe tetap ngejapken kemalemen ate keriahen si rehna i bas Kam nari. Semaka jabu kami enda pe jadi cerminen kemulianNdu man kalak si deban. Alu bage, arah jabu kami pe banci min tetap mbelang Berita Si Meriah, e me kerna keselamaten i bas Tuhan Yesus Kristus nari. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, mereken kami pe pengertin rikut ras pasu-pasuNdu, Bapa, gelah ngasup kami pe ngelakoken kegiatan adat meriah ukur ntah pe ceda ate alu bijaksana i bas suasana adaptasi kebiasaan baru enda, gelah si e Tuhan la ncedai pe i bas hubungan sosial kami, terlebih Tuhan la ncedai i bas kiniteken kami nandangi Kam. Terbeluh kami ngaturkenca, terbeluh kami mabasa pe, semaka arah si tetap banci jadi puji kemulian man baNdu. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tetap kami mindo man baNdu, Tuhan. Man kerina kami bas paksa genduari enda, si ngejapken pinakit bas daging kula. Tuhan, tek kami, pinakit kai pe, alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, banci nge mis madan. Janah tek kami pe, gegeh ras kengasupen kami pe, rehna i bas Kam nari nge, Tuhan. Mindo kami perkuah ateNdu, Bapa, dudurkenNdu tanNdu si melias man kerina kami si ngejapken pinakit bas daging kula. Gelah mis kami malem, mis kami megegeh, sehat kami. Tek kami, Bapa, i bas Tuhan kami Yesus Kristus, kerina kami si ngejapken pinakit, mis kami sehat dingen mejuah-juah. Bage pe ertoto kami man baNdu, Tuhan, man bangsa negara kami enda. Tetap berekenNdu kebijaksanaan kerinana, Tuhan, gelah banci pe tetap bijaksana pemimpin-pemimpin bangsa negara kami, dalanken kebijaksanaan si rehna i bas Kam nari. Semaka bangsa negara kami enda pe lit tetap keadaan aman, damai, tentram, semaka tetap ersada pe kami kerina sebagai rakyat bangsa Indonesia enda. Bangsa Indonesia si bersatu tetap ncidahken kebersamaan ras persatuan pe. Terlebih Tuhan, i bas suasana karena COVID-19 enda, lenga ngadi, Bapa. BerekenNdu kami tetap pengertin, berekenNdu tetap kami pemeteh, Bapa, kepentaren, gelah terbeluh kami pe ndalanken kegeluhen kami, guna banci kami terhindar karena pengaruh virus corona COVID-19 enda, alu tetap bijaksana kami makeken protokol kesehatan pe i bas ndalani kegeluhen enda. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, inget kami pe Tuhan, lanai ndekahsa ilakoken nge pilkada serentak pe i bas bangsa negara kami enda, i bas daerah piga-piga si ngelakoken pilkada. Tuhan, man kerina pelaksana pe mindo kami, gelah tetap berekenNdu pengertin man bana, kebijaksanan si rehna i bas Kam nari. Alu bage, i bas kerina si ikut pe partai politik, bage pe calon-calon si ikut i bas si nipilih pe jadi pemimpin kepala daerah. Tetap bijaksana ia Bapa ndalanken kebijaksanan si rehna i bas Kam nari, la ia ngelakoken money politik, la ia ngelakoken politik si ncedai, tapi kerina banci tetap ersadari, cidahken kiniulin, kebujuren si rehna i bas Kam nari. Semaka kerina kami pe si ikut, kekelengen kami pe si ikut i bas pemilihen si banci tetap ia jadi pemilih si cerdas, la ia terpengaruh kerna bujuken-bujuken ntah pe rayun-rayuan, ntah pe sogoken-sogoken, tapi banci tetap ia ncidahken memilih si memang enggo itekina si rehna i bas Kam nari guna ipilih jadi pemimpin i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bujur Tuhan, kerina pelaksana pe tek kami, Tuhan si membimbingsa, Tuhan si pengena-kenasa, maka kerina ia pe tetap melaksanaken alu jujur, alu dem kebenaren ras kiniadilen si rehna i bas Kam nari. Bujur Bapa, alokenndulah persembahen ras pertoton kami enda, isehken kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Marilah sibelasken tekadta i bas Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si penemken enda. Terpujilah Tuhan si enggo mereken kebudayan man banta kerina, e maka sipake budayanta jadi perkakasta guna muji Tuhan. Mulai wari enda reh tutus ateku ersembah man baNdu, Tuhan, gelah reh ngasupna aku mpehaga Tuhan arah adat istiadat kami. Mari sipuji Tuhan alu make cakapta bage pe alat musik si lit i bas kita. Kupuji me Kam, o Tuhan si Badia, alu make cakap Karo ras alat musik si lit bas kami. Sabap ngena ateNdu ende-enden pujin kami, aminna pe ibelasken kami alu cakap kami jine. Senina ras turang, tenahkenlah rusur Jesus reh ku bas kerja-kerjanta, sebab e kap si ngena ateNa. Meriah kal ukur kami nenahken Kam, o Tuhan Yesus, gelah Kam reh ku kerja-kerja kami, sabap tek kal kami kerehenNdu e erbanca erlayas ras mehuli me sikerajangen kami. Dibata nuruh kita gelah peteguhi hubungen perkade-kadenta ras sangkep nggeluhta kerina. Ue Tuhan, nggit kami ngelakokenca, mulai sendah sialem-alemen keralah kami, ras siajar-ajaren kami i bas sangkep nggeluh kami. Sabap e me sura-suraNdu, Tuhan. Arah kami ersada kerina, i je me maka ipuji kami gelarNdu si mbelin e. Amin. Amin. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 255, ayat 1 ras si peteluken. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe berat, tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kam nggit nimbak, labo nggit noger, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Ersadalah min arihta kerina, make kata Marilah ras-ras kita kerina ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ras kita ertoto. Ipuji ras ipermuliaken kami gelarNdu, Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu, iberekenNdu denga kesempaten man kami guna megiken kataNdu i bas wari enda. Pasu-pasuNdu pe kata si enggo seh man kami, gelahna kataNdu e banci jadi ciken i bas kami ndalani wari-wari kami. Bage pe, Tuhan, man serayanNdu pendeta kami si enggo peseh kataNdu, tambah-tambahkenNdu kesehaten, tambah-tambahkenNdu rejeki ku tengah-tengah jabuna. Alu bage reh beluhna ia lako mbarken beritaNdu si meriah ku tengah-tengah perpulungen, terlebih-lebih ku tengah-tengah doni enda. Bage ka pe, Tuhan, sirang ras mulih kami i bas ingan enda nari, Kam si naruhken kami ku rumah kami sekalak-sekalak, la kurang sada kai pe. Bujur, Tuhan, isehken kami pertoton kami, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Penebus dosa kami. Amin.